Ningol pukning khangdavi khongsat kaidavi matamna sangningi luhonggadauba numittu Taibang mangda purakli. Khul apumba irang haukhre karigi hauro khulakpa haire khungi ningthawni loplakpasu ningthawgi ngamthang anisina mangai sanaduna mapari mamom anigi punsi kisi kigadawribani khulgi mairong ngakni kumai haraugani adubu lakpa magi pukningda thoina waki ani adugi isel tinade haurakphamsu thungluphamsu manaruba ngamloi panthogi singel tamphani palemgi mahut sinduna mapabu thaugalakpi ningol changningni mana satkhibaga lakpagidi loirabani amaromda mamomgi pukning khangna khangna pangba ngambra yenge talakpani machagi maning thunglaroidra khanbada potha haithafam khangkhide adubu matamdi ngaikhoyavide sangningi luhonggadaba hayengni numidang adu khul pumba irang langkhre khulakpi pamhaibina singba khulgi nupi naha pumnamak lakpagida tillare paridi angaubagum koichat chatli pukning machi khudingda lamjau khona saklaki ningol magi khanbada maran lejadrabi sangningbu arembada masung langi kahalle nungsi haiteda khalakle panthau leiri leitragumba lamja sara taraba magi punsini sangningna chatkhraga karamna punsi lengani khanpham thokidre khobum singdu thaduna chenkhresira ninglaki ningba kairaba parigi pukningda haukraba punsida thokhiba pumba nauna ningsinglaki numidangi saruk ayamba haukhre sangningsu leiba ngamkhidre magi pukningda pamhaibina sinduna thokhallabani asida makhal thoina nungaikidre adugi mathakta parina mahakpu maran pikhibra amuksu khalaki khallu khalluraga pari mabu uraki pukning masi khudingda amuksu ningsinglai masabi mabu haihaidaba haiduna chai thanglure ikaiba pikre ningamdabagi maisa langkhre parida karigidamak tainarubage khalaki kappana sintha oiraki phamungda hipsai haibadu mangaire sangningi thawai hakchangdi nonglei nungsetna pubagum lamthungpham leikhidre marak marakta thabak nomlibi ahal laman singna wari sanarakpadu taraga amuk amuk mathantabu ningsingjai matam asimaktada gainem naina singduna khungi mata sing lakle imungda sangduna sangningbu hodokle mapanda puthokpirakle mangol yaurabada sangningna hanglaki karigino aibu kokthoknariba ita mayamna nahakpu laisa phanda puraga nanga wari sagani hairi aibu puraga kari kanagani aisu khangi adubu ita khungi namanabi ngakni laklibasi nahakti khulakpagi machani nupi oirabasu aikhoigidi luchingbini nahakna chatrabadi aikhoina kanagi matung ilhogani ngaihaktang chatlusi aduna sumbra ita aduna summi yaningdrabasu matagi wadu tabada sangning chattaba ngamdre gainem naina singduna sangningbu ikoi koisilli khawum khungi laisa faltana mayamna purakle pari masung langi angaubi oirabi matadi thamna thakki laijagum pukning tanik tanik khangjaribini pari pamel matonta singel mana tangjarui kanagumbagi thawin sinna pamel usha thakhrabada singel leimaida takhrabini madugidamak khanbada apanbi maithong thajadu purum taujing hairangum pomtha haithanarabini lona thamba oibadagi gainem nei nattana mataroi amatanasu ningol pukning khangkhide amaromda khungi matasing adudi sangningbu laknaduna nokminage khalambani kanana khamlugani mataroi amana hairaki laibak phabi ita hayeng makhaidi luthau ibungi manakta nangi napal tharagani aikhoibu kawragadra luthau nakta yaukhraga aikhoina kari kaugani iman nabini haiduna
ita ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅꯤꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯨ ꯁꯦꯜꯂꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯗꯦ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯧ ꯃꯤꯇꯥ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯅꯤꯡꯕꯤ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯅꯤꯗ ꯐꯨꯏꯅ ꯍꯧꯕ ꯅꯣꯡꯒꯨꯝꯅ ꯄꯤꯒꯤ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡ ꯊꯤꯕꯒꯨꯝ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯒꯥꯏꯅꯦꯝꯅꯩ ꯃꯇꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯖꯔꯛꯏ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯃꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯇꯥꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯩꯔꯕꯗ ꯆꯪꯅꯤꯡꯈꯣꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯒꯥꯏꯅꯦꯝꯅꯩꯁꯨ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯀꯞꯇꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯞꯂꯒꯅꯨ ꯏꯇꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯒꯕ ꯅꯇꯥꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯥꯕꯨ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯒꯥꯏꯅꯦꯝꯅꯩꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯛꯂꯛꯏ ꯉꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯒꯗꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯗꯀꯣ ꯂꯨꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯁꯦ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯇꯥꯔꯨꯔꯒ ꯆꯪꯅꯤꯡ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯅꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯁꯥ ꯀꯥꯎꯅꯒꯨꯝꯁꯤ ꯆꯪꯅꯤꯡ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯤꯖꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯉꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯒꯦ ꯈꯨꯜ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯃꯔꯛ ꯎꯅꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯒꯥꯏꯅꯦꯝꯅꯩꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥ ꯆꯠꯂꯣ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯦ ꯊꯤꯜꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯦ ꯇꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯆꯪꯅꯤꯡꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯍꯧꯈꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯊꯟꯇ ꯆꯠꯆꯈꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯅꯤꯡꯈꯣꯝꯕꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅꯍꯧꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯛꯍꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯒꯥꯏꯅꯦꯝꯅꯩ ꯃꯇꯥꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯅ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯛꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯒꯨꯝ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯅꯤꯡꯗꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯌꯧꯔꯝꯂꯦ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯄꯥꯟ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯈꯣꯡ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯂꯥ ꯃꯎꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛꯍꯩꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯈꯨꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯨꯕꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯄꯥꯟꯗꯨ ꯑꯁꯤꯠ ꯑꯋꯥꯟꯊꯥ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯂꯪ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯐꯥꯎꯅ ꯍꯨꯝꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯥꯐꯨ ꯐꯪꯂꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯃꯎ ꯅꯤꯛꯄꯒꯨꯝ ꯆꯪꯅꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯍꯨꯝꯗꯨ ꯇꯂꯥ ꯃꯎꯗ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯄꯥꯟ ꯅꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯈꯨꯠꯅ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯟꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯧ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯏꯅꯔꯨꯕꯅꯣ ꯑꯍꯣꯏꯅꯗꯨꯝ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯟꯖꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯣꯛꯆꯥꯎꯗ ꯀꯨꯝꯂꯒ ꯏꯪꯒꯗꯒꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝꯋꯣ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯣ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯤꯡꯖꯔꯨꯏ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯜꯂꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯏꯁꯥꯏꯐꯨꯒꯤ ꯂꯦꯝꯂꯩꯒꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯀꯠꯂꯨꯔꯕꯣꯏ ꯀꯕꯨꯏ ꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯥꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯐꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯨꯏ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯁꯍꯨꯝ ꯂꯥꯡꯕꯗ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯁꯥꯝꯂꯛꯂꯦ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯩꯕꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯛꯁꯤꯜꯂꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯀꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯂꯝꯗꯥꯏ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯃꯁꯛ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯃꯛꯇꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯈꯣꯛꯇꯒꯤ ꯀꯤꯟꯊꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯔꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯑꯣꯏꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯅꯣꯜꯂꯕ ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ ꯇꯥꯎꯖꯤꯡ ꯍꯩꯔꯥꯡꯕꯨ ꯀꯨꯝꯍꯧ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯂꯒ
Hairang aremba oiroi nungaizaramba pamjaba masagi mahina masagi yeknaba oiduna tala maubu singtheknabada kuhi kumbandong kangsinduna mangjabagum Chenglinkhombisu masana masagi yeknaba oirakle mathanta mangjage khalakle Ningolgi puknung maichakpu karamnabu phongdoklasigi lamjau khona chaklakpa thatpinaba leitraba lamaimak oire Chengbi larak khaibagum thamoi layum kairakle Chengling khangba ngamdraduna mataroi leihau leipanda amuk onsilakle hairakle Sinaidavi itaroi nang tamangaire aigidamak lepliba Nahaksu Taibang migumna lenghaiba oiramlabadi natagidamak lepiramgani thajade Lengphadravi nahakpu apangbi natana napal yange ninglure warauganu ko natabu kaplak I Chengling highaina panthau pokpa mapabu ningsinglak I panthau magi sajikni thabani panthau Laman singdrivi mahakni arapadagi kaujarak I panthau apokpawo namomna laibak thibana nahaki Laman singba ngamgani ningdare puknung maichak khangbase puba ngamdre ehakti panthau yathang adubu karam ngaklu haibage leihau mapanda asai makhai bringaras koba seklana tuminna yenglamme tuminna leiba ngamlaktraduna khonjel wangna khonglaki angakpani ningba kairaba pukninggi wa haibase marol naidraba seklagi khonjel adubu Chenglingi mafamda kanagumba amana nganglakpagum asumna taraki kari wanoda apangbi nangi parina yaknare satnabida pauthongle palim imada taisille panthogi amata ngairavi handaki asina aroibani ipagi yathang ngaklam Chengling pungak ngakre tung mang yengi kanasu uti amuksu asumna taraki nungsi khangde paridi kauthokloga mahakpu nathau pange hairabadi hallogaba Chengling wo khumjai Chenglingna manakong animak mensilaki adubu pukning wani tada fade Chenglingna amuksu hairaki parina karamna aibu nungsibide takpiri mahaki maran karile aihakna isagi ta thirure pari ibungbu ikaiba pirurene aihakna adudi panthau yathang illaroi haibra lambi leitre nangidi pumthat oina thatkhre panthau yathang hiktokpana sade mapung phana ngakpa ngamlaroidra haijabani aina maram oiduna pungamdraba maran ama aibu pokpa panthaubu langsinhanba thokadori isagi iran lotpada atopa nupa adumasu magi mapuk seplabi nupi oiduna nupa oibagi lisatta akaiba amasu oihallagani masini aina kiriba ningba kairaba seklagi pauron takhidre Chenglingbu amuk otlaroi ningkhraba mal angaubi oiravi Chenglingna sekla mapau taraga paribu sanogi nakta laknabagum urakle angang nawa oingaida pari maga sakhangnaki pari pamel makhongda singel Chengling chaurakhi loibi singda kaduna singel leirang hekminne taujing hairang khunminne khobum lokta kumduna senghi sambal langminne pamu masung langi panthau ngamge lepsakhi pakhang nakta thungjage asina lining oijaki adubu singel aremba oire inung taina ngalagadi ningol mikhut chankragani Chengling leifam khanglaktre asigumba matangda paribu uraki nungsuk nungjanana pakhangna asumna hairaki satkrasiba Chengling singleibak thaduna aisu palem ngamlage ningol nangidamakta mafamduda yauraga nangbu lona thamjage pakhang aigi inakta migi misau tadana Chenglingna harau harau ilaki khomlen mangda satpagum aigi itung ilaku laija pukhri tamduna inung bungda sanglaga maichak mutpra yenglusi apangbi Chenglingbu warauramdre ibungna leihau leipanda taklamkhige aibu ngairamkho khumjai Chenglingna leihau leipanda onsilakle hairake satlage ko itaroi ngasi makhai navungi matung inkrage leirang sarong amatang pinaugava natada lairavi Chengling aigidi katningai karisu leijade sarik pareng asimatang
ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯈꯣꯡꯗ ꯇꯝꯂꯝꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇꯒꯤ ꯆꯔꯤꯛ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯈꯣꯡꯗ ꯊꯝꯖꯔꯦ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅ ꯃꯀꯨꯝ ꯃꯊꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯣꯠꯆꯔꯛꯂꯕ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯃꯇꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯗꯔꯛꯏ ꯁꯪꯅꯤꯡꯅ ꯂꯩꯗꯨ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯦ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯀꯣ ꯆꯥꯅꯕꯤ ꯅꯇꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯈꯥꯛꯂꯝꯕꯣꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯕꯨꯡꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯟ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯊꯨꯡꯂꯦꯗꯣ ꯅꯕꯨꯡ ꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯆꯠꯂꯝꯂꯒꯦ ꯏꯇꯥꯔꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯍꯧꯕ ꯄꯟꯊꯧ ꯄꯣꯛꯄ ꯀꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯁꯥꯅꯧꯒꯤ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯄꯥꯜꯂꯣꯏꯅꯩ ꯂꯥꯏꯖꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯄꯥꯟꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯤꯛꯂꯦ ꯂꯣꯅꯥꯏꯗꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯇꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯀꯪ ꯊꯥꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯏꯆꯨꯝ ꯌꯥꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯀꯪꯕ ꯅꯥꯏꯗꯔꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯁꯍꯨꯝ ꯐꯪꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯃꯥꯏ ꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯂꯠꯅꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯣꯝ ꯁꯛꯄꯤ ꯆꯪꯅꯤꯡꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯀꯣꯏꯗ ꯆꯤꯛꯅ ꯊꯣꯛꯄꯤ ꯁꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯏꯄꯥꯛꯅ ꯃꯔꯥꯟ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯆꯥꯡꯖꯧꯗ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝꯅ ꯏꯊꯤꯜꯂꯦ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯀꯥ ꯇꯝꯂꯛꯂꯦ ꯃꯥꯂꯪꯕꯗꯣ ꯅꯥꯃꯤꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯂꯣꯛꯀꯦ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ ꯄꯥꯃꯨ ꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯍꯛꯁꯣꯛ ꯂꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯄꯥꯃꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯛꯆꯔꯛꯄꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯑꯏꯪꯕ ꯈꯣꯡꯗꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯄꯥꯟꯗꯨ ꯂꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯤꯠꯍꯧꯔꯦ ꯆꯤꯡꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯆꯪꯅꯤꯡꯈꯣꯝꯕꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯣꯟꯅꯨꯡꯗ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ